Agaki muna byagire byagire kibasa gaki n'inkuru zibasa nsomera abana bane gaki ano yalingo musimama na nechene tutete ngatiga ngetorire abana bane basome gaki akiguze torakone ke gusibono gaki nje nararire na mabira manene na bumuntu okuna nekyondo kukigwite gaki nkiguze kyagara tomuliro yo gazati ugojaga bone ibintu biyete gaki ntakirwe simikoro nyumba narutira amajenze ngominyoka ngo boli metando ngakitoko somya abana tukabegita abandi yanje skuru bane breakwendi ninga kikopara bono gaki yetangor Prisco Nyakundi Orioki umukaso yobeira ninje nyumba yane yamo yagiete nande gotebekana nga nestima yabwate tukurwase koroba igore konyore yagakirwe igo ebintu byarengeime oyo monaro igorete saruni ebintu byaye byagiete byose nabandi naro igorete hoteli nare ebintu byaye byose byagiete byose bono asara nabera igo togosaba serikali ne county etokonye kiagera konye no tokonyora kurwa nande no togosirukurwa igo togosaba gokonye kurwa ase serikali ne county Marieta Nguru Kwalis Magangi yonde gari otoigo asinyomba che landlord yana kumbese gocha watu molero butuko ekara twararire sasta bono igombegete ntie biasara byane igombegete ngosuna ebitamba igo biyete timashini ekiyete jonspi ekirani yane kurumoino narebegete ebucheri kuruke muntu nere bintu byayete byose byakonie bakaya matunda chinyanya amagena chingoko cyose njire nyombe cyayete noyo muntu korokwa Joyce bintu byaye nere biyete nari konyora igora retire stock yose pi ebintu ebinge chingoko chibando chingende chidengu baka abali baka serious noyo muntu katalini era ngosonale nere gabwate nere bintu kurumoino nere abwata gosona charani aye no yete bitamba byose twende goroba iguru karo noare abwate esaruni igeyete yospi kumura naro kurukebo nero konchianga nere chiyete yospi ebalini nere bintu bya esaruni nere biyete byospi igaba minto togosabe county gavana etoligererie etokonyi gotolebo segana tutenine igantu bwatike kaneli nga egari yachitelate osombe damaje sana n'ikisuku egetokanya kumyungu egari yachitelate era yachalinde njata kotokonya lakini ndo finally njati tokaralende nga jabwata mafuta ona mafuta ngora ngitwa taite kurwase chipigipigi tokabeka moraire ndo tunsa igana era gachaka tokonya kaigo ngobono rende chengu sabe serikali nga kero muchandobe egera bamyoka mapema nechikali chiaba egera batokonye sinto ngokwa kana tuleba esa moyo go nyoro muchando twango saba bali twanya muchando tonyale gokonyo tonyale bushuke base ndibara bana twatya sala nabono bale ba chibano chalenga cheyedo bigete sirio bale ba bigete saruni saiga bale ba bigete hotel kando bale ba bigete bintu chama ngoralia tubate biashara bintu byagendere toro so tugosora serikali enyare gotwa Marieta na Isaka Kinyanya benje no yamo mbete biashara angase mubasika no bete umurero benje mbete biashara yana mbete auto spare no no bikobera ane machine yana gukore gasi no yichipipi Robono agenda sabe county government ya gotokonya Mheshimiwa Vincent Abu onko represente ward ya Bugusero eye gotoka Gitwaje South kira rero umuriro wadetayiga musojo ase stage kurumari yatayo mari amange y'abanayinchi bari barabataka bakore biasara iga musojo ubiyayete wibone buko bikonya byose. It's very unfortunate nga utwagete simia se county government ya Kisii abantu ba firefighters baije batokonye lakini gari nyereta around 1 hour ikamanya wiki ikyo kumingire ngari yegete notive ni gari yo libyo muriro yarenge gari yo gosomba maji kurushi gari to kurukange watakusa akiyarenge ko bya ntuna abantu be county tuna butambe ngoteba to
chitoro ime decide gokonya mwananchi uri mutaka abantu bagokora ebiasara ga babetie gotore gento nonyenekemo abantu bara bagusona chianga babwate machines mongina nara oigoraga akabega sirio ebituma bya nobire chingende nochire obori nobire mongina nara oigorite buche okoni nyama nebintu bindoro byokuragera omonto nara igaba igorite binyosi abasibati abake bakwirwanira bakurigeria abantu lakini njono mheshimiwa abweria ngatingo nyara gwake simingonyeka bono nyenje tingo nyara gukonyeka what about mwananchi uri mu kawaida to represent tingo kire samara gobe mo because na kirete bakumu minister of finance egia koreta imugetie simi taira netino nyeno kuongira nit after na motebiri ngumuriro ubwatere musojinga na kirete mu minister of administration oyore in charge of disaster management egia korete no ku make sure ngorigiro burangeti agekune gakarara omonto nyarete kumyoka gaikaga no mo direct and I want to believe nga nasenge njago kurwega bugetutu omundo iwens bigoto ganye tenge gari ya nyarete gocha ne gari ekurunge water posa ekamanya goika ege bwate generator no ene generator tibwate petrol ime ekacha kubeterering kebereri abana b'echipigipigi nabo bagite koruturusiria amafuta make ase pigipigi yabo tukabeke generator ime tukamanya kunyoka uchaga kurimi umuro gegendete kuri megaja kubetereringa somo bukone bono njuno mwe musibweria gutuma na amafuta kurunyakwe erinde kitamba amafuta go ichago chagori miga egatuke ibintu by'abananchi byaire byose narenge gotebega nandete ndikubwa gukwana rero iga natangaza vision ngonya abantu abayiga bakorete kwerende ibintu byabo byayite mbako nyara gwakanwa in the next 1 week muntu nde kwensi tayo goja kurwe county goja gochuge a ward ya Busero ikina akanire and I want to repeat it because intoko jaga gwaka na ushuru twakanera ushuru akine igere tutage tobo konyi nturi gokonyeka abantu abayeko bako na revenue kibesa njiro kibekira site chiamangana yo muriro 1000 shillings zikero montako nayo ono kibesa icho nyanchiko nyara gokoregasa what do we mean ngitura nyara gotebera ngantu nitaye gwoka yamanya goika ngikireta yiga neri gwoke ega neri iri myomuriro yatoka ngateyo bando kitoko represent onyanjo mo MCA bweria ngwake simi tindiko nyara gokonyeka igorere mambia rero enabo kireti ngoki negente kiga I want to go on record asogo tebanga and I want to repeat again in the next 1 week ngonya bandamba ko nyara ko bakombezete ebintu bya byose muntu onde bwenzi bwe county orare kanega ga musojo nkorunde directions taba ise gochoga beza chinde chonsa antiri abantaga bagani ntagete nkorera ku ase ngiraneria abantu bali baminyogeta senge nchogo konyo muro mbatebi ngambia muno tiganya sabasin others at the end of the day ntagete go declare sogo teba ng'abantu bali metio murero tari county yari meti no mwananchi bajete komyoka gosomba mache gusiara antiri omurero gakora kugaje kurima county yajete gocho already ekira abananchi babere kurima omurero igonte bya abantu bali ebintu byayete pole nande ngomekinde shonga twasugumira stokonyara twakikishe nga county government ya make sure nga yakanira abantu ebintu byabo because njare ngo